ថាសិស្សវិទ្យាល័យផ្សារដែលត្រូវពីអ្នកទៀតហើយដែលបានធ្វើសកម្មភាពឆក់កាបូបតាមផ្លូវនៅក្នុងខណ្ឌចំការមន ជនសង្ស័យពីអ្នកបានជាសិស្សវិទ្យាល័យផ្សារដែលត្រូវបានធ្វើសកម្មភាពឆក់ទូរស័ព្ទពីស្រីអ្នកបានសម្រេចគោត្រូវបានកម្លាំងសមត្ថកិច្ចខណ្ឌចំការមូលខត់ខ្លួនហេតុការណ៍នេះកើតឡើងកាលពីថ្ងៃទី5ខែតុលាឆ្នាំ2017នៅខាងក្រៅអនុវិទ្យាល័យបឹងកេងកងនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវលេខ61ក្នុងសង្កាត់បឹងកេងកងទី1ខណ្ឌចំការមូលរាជធានីភ្នំពេញជនសង្ស័យទី1ឈ្មោះជ័រវណ្ណរា ជាអ្នកឆក់ភេទប្រុសអាយុ16ឆ្នាំស្នាក់នៅផ្ទះលេខ94ផ្លូវលំសង្កាត់បឹងទំពុនខណ្ឌមានជ័យចំណែកជនសង្ស័យទី2ឈ្មោះឈិនច័ន្ទមករាភេទប្រុសអាយុ16ឆ្នាំស្នាក់នៅផ្ទះលេខ31A ផ្លូវលំសង្កាត់បឹងទំពុនខណ្ឌមានជ័យអ្នកទាំងពីរជាសិស្សវិទ្យាល័យសាដាតកូវបាទគឺថាស្ថិតនៅក្នុងវ័យ16ឆ្នាំវ័យយុវវ័យឈានរៀបឬហៅថា វ័យសិក្សានៅឡើយហើយរួចមកជាគាត់នឹកឃើញប្រព្រឹត្តទង្វើបែបនេះនឹងថាយ៉ាងម៉េចទេចាអាចជាការចាញ់ហ្គេមឬវល់ក៏មានបញ្ហាផ្សេងៗនៅក្រៅខ្នងដែរប្រហែលហ្នឹងចាបាទតាមប្រភពព័ត៌មានពីកន្លែងកើតហេតុបានឲ្យដឹងថាមុនពេលកើតហេតុជនសង្ស័យពីអ្នកខាងលើនេះបានជិះម៉ូតូមួយគ្រឿងម៉ាកហុងដាសេម105ពណ៌ខ្មៅពាក់ស្លាកលេខភ្នំពេញ1GK 71ហាសបីធ្វើដំណើរតាមបណ្ដោយផ្លូវលេខ76លុះមកដល់កន្លែងកើតហេតុស្រាប់តែជនសង្ស័យខាងលើបានធ្វើសកម្មភាពឆក់ទូរស័ព្ទមួយគ្រឿងម៉ាកស៊ីនតិចបានសម្រេចពីស្ត្រីជនរងគ្រោះដែលកំពុងតែជិះម៉ូតូម្នាក់ឯងបានតែជាអកុសលកម្លាំងសមត្ថកិច្ចខណ្ឌចំការមូនកំពុងតែលបាតគោប្រទះឃើញជនសង្ស័យទាំងពីរអ្នកដែលបានធ្វើសកម្មភាពឆក់ក៏បានដេញរហូតមកដល់ទួលទំពុងទើប ជនសង្ស័យទាំងពីរអ្នកបានផ្ដួលម៉ូតូចោលទើបខាត់ខ្លួនបានទាំងពីរទាំងម្ដងផ្ដួលម៉ូតូនឹងគឺប្រងរត់គេចប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏មិនអាចគេចផុតពីសមត្ថកិច្ចបានដែរបច្ចុប្បន្នជនសង្ស័យនិងម៉ូតូត្រូវបានកម្លាំងសមត្ថកិច្ចនាំមកខាត់ខ្លួនបណ្ដោះអាសន្ននៅអធិការដ្ឋាននគរបាលខណ្ឌចំការមូនដើម្បីចាត់ការតាមនីតិជាច្បាប់ផងដែរបាទហើយសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាសកម្មភាពឆក់កាបូបតាមទូ บ่าหรือกูตุลทรัพย์ในตามเพลย์โนริทนีพรมเป็นยืนนึงคือหักโดยจีมเมียนวิจิตรเพลย์เพียบนะขยันไรจะน่าเขาเงียบเงียบมันเต้นหอยสกามเพียบเฉาะแตงโนเป็นทับเพียบจานคือเจียอยู่วิจุนอยู่วัยว่าใครตาวัยจุดต้องจุดต้องหอยมูจิตคือทำอ่าแล้วเคยเมียนวัดจุดเมียนอ่าเจี๊ยสวิจิตรไรบ่าเจี๊ยสวิจิตรไรซะคือทำกลองมอสกลองเมียนอ่าทำอยู่วัยได้ก็เงียบน้ำหรือหาทา บ่งโอนากอดคางเชียงสำนองคางไอ้ยังนะกอดคือทากอดหัวซีถนามเงียนหรือกูชอบกระบอกชอบไอ้แต่ยื่นเจียวเวยมวยโครงการศึกษายื่นมันโจสลายยื่นมันตัวการอบรมมวยหายตัวไว้บานยื่นเนื้อแท้ประพฤติอบรมแบบนี้ใช่คนท่าศาสนามวยจำนวนกำเมียนการเสพเครื่องเงียนหรือมวยกำเมียนถนามเงียนของครูของได้ดอกส่วนมันเป็นการทำงานได้แต่ตัวบานการอบรมหายมันประพฤติ อำเภอดอสังกุมสอบเพิ่มหรือมวยก็สังกุมกำปองแต่กำจัดเจ้าเตะเพียงแค่เพียชราในอำเภอเฉพาะพลันเหมือนแต่งอ๋อเตะบรรทัดยังไอ้สันในทางบางท่าเพียชราในอำเภอเฉพาะพลันคือการใจมองปิดถนนเงียนหรือมวยก็ระบายซีซองเซ็งเซ็งแต่แปะป้อนไอ้ก็จะเตรียมการลอยหรือมวยก็จะทำการเพลียมเพลียมโครงการดอสราจิวเพียบจ้ะ บ่เปิดประกอบนะกัญญาราชนาโปรยคือทาปัจจุบันยืมมันอายทาดับมันตกเลือกกอดหรือว่ามันตัวทามอปิสลามันเมียนกาอบรมดัดดอลบานที่โดยซาเนอร์ปีกลายคโนในยูจุนมวยจุนนวลนะจู่ไปเกี่ยวกอดโจสลาศักษาเมื่อปัตย์กอดเจนปิสลากอดเปิดเปิดเปิดใส่โดยเกี่ยวโจระบายบ่าโจเงียนทนันโดยซากลองมอสทรมียนโดยเกี่ยวตีตังระบายมวยจุนนวลนายาโทรมกราบบ้านกดโดยซาแต่ค้างอาณาเจ้าบ้าน ก่อนบานแต่ปดังบ่สันเชี่ยเหมือนปดังพายเชี่ยกูมันมากราบแต่ปตอปีกอดคืนกอดโจเลียงจังเตอร์สกามเพียบปลอดภัยภัยจังเตอร์กฤษฎาพลิกใบพลิกตึกกิจปีสลายจังเตอร์จังกอดตรอมมันกอดดังสมัดกระเจอเพื่อดาวปดังสมัดกระเจอกูมีสมัดกิจกอดจมกราบเพื่อจองเตอร์เสร็จแต่สักในขนมละไม้นาดากระลองมอดคางช่วยจะบ้างกูมีน่ะการในนี้ให้ทางเรื่องมวยของสังคมกูแต่คางสมัดกระเจอได เมตตาสาการนี่บ่าเฮ้ยจะตรงตนนึงสกามเพียบช่อนี่
cứ chia chấm nói mũi bùi bờ rong sầm nát nề ri nề ri nhà ra chân nam đời xa bà dương cái lấy mưa cam phiệp ní chia cam phiệp đa là dụ chun quạt ở đâu si chọn tam sa thiên nạn hỏi khi ta bông bông bình mất quạt tam đàn nó nề thả ta sẽ cam phiệp quạt đa có lô mò quạt chọn giang mệnh bà dương cái lấy từ lư rụp phiệp ní khi ta muốn nâng quạt thôi cam phiệp chọn khi ta dụ chun quạt chi mà tô pi bay kêu lang tử cũng đó tham biên mà kêu bà nó pưa đa quạt này khi đã đầu pưa miên mà nhé quạt chọn ba sầm lách tay nó pưa đa cho được cuộc đua khi ta một tô mũi tiết cứ quạt chạp đá mà đi cùng rồi thôi mày à đòi sao mà ban sầm lách tìm muối cho một tô tí phí cái thao vừa là miên là cá quạt nó chọn ở tòa tại bàn tay bờ tha mình miên là cá tế nó quạt ai tha cho được cuộc sầm nàng lo cho bà ni hơi sẽ cam phiệt ni hơi đã cài miên nhục nhọn một tao nó phơi bà ni hơi thì nhà là chân à bà mưa tầng ọc nia có đôi chiếc bình bật tầng ọc nia ní cứ chưa rụp phiệt đào dù chun được đôi chân nhẹ đã quạt thua cam phiệp rốt si chọn tam phẩy bạn và bắt đầu quạt chọn ban sầm lại hỏi khi tha cam phiệp mà tô quạt bay buông cửa quạt chập làm chi một bài phơi khi này nó đang bay một bài hay tha một bài đan sầm lại cận sầm lại cận và hỏi cam phiệp thế này cô miền bộ ông chia bọn mua chấm luôn đã quạt được con đã tha nửa bữa là chọn đua nắng hay là với ban chia khi tham miền nè thua đầm nai khá tam phơi nắng khơi hỏi mình chui và ní chia chấm nói muối thà có thà bộ audio mùi chuẩn muốn qua cả xạ cả cái này dạ và nhưng sáng kết mơ vì chấm nói này hạ bay đôi chia qua cả xạ cả men vận tải về khá có vận tải vận tàu như người có bị bạn đang vận tàu bóng ôn này nè thôi đầm nà tam play đài về khá quạt chia sợi dây như người có bị khá quạt ảnh khá của tha phía trên lục trào để quạt phơi sạc cảm phết quạt miên cảm phơi bà rồi là quạt miên ở một ấy tòa luôn vì ai nâng bà bò đào sờ bát phết rồi chỉ vừa quạt đại tới tòa này được chứ nhé quạt ai những tha chỉ cả cà phê là dù chỉ vừa được bạc luôn ai vẫn tái bờ sân chỉ nông nông miên là nào mà nè rồi mua cà phê bên nhà na lột châu từ chuối nhẹ là nơi chậm nước của con hay lột tay là học trà miên thì thả bờ sân chia miên là nào mà nhẹ non mộc châu từ chuối nhẹ chậm nước cỏ họ ta là mình đã có thể ao quạt từ chuối ta mà nhẹ anh thì chả bà bật con nè nhà để cho na lực là đấy cứ bật chết trầm trời còn trời để sai cả lo mốc lo miên trẻ miên pì chỗ này bờ sân chia chết thom ná cái thang nẹt đa thua sự cam phê và thua một bữa tiền đi về mình đã thằng ót miên là bọc cà phê luôn này bữa mình miên gặp lương lấy câu miên là xăm rai miên đa ấy cho luôn này chẳng quạt thua nó cứ quạt đằng sau bao cái thà bờ sân chia lại cái thà quạt chọ hai bờ sân chia lại cái thà ai nghe sửa rồi cô bờ sân miên lại tam đan quạt mình mới chia sự mặt cách chẳng quạt ai prà vượt bọc quạt và tại bờ sân chia quạt cái thà mua mua tiền bà sân chia quạt cất tha bà sân chia miên là smart cách nếu phương ông miên smart cách tam thì ấy là nắng quạt ai tham còn mình ai bà vật vật quạt ai bà quạt sắp chết rồi tam luôn chậm chẳng đau xa cả lâu một miên là riêng đi cạn lại hơi bông phôi bị chia vào quạt quạt cái thua chui đại bà chẳng miên là crom khla chẳng tới quạt mình hiện to đại chia vào quạt để bà chẳng chia vào quạt bà sân chia khơi nhờ dụ chân chẳng bị chia ra quạt chui cái na được bư đã quạt chui tam chẳng nhở chẳng bực sân chia quạt chặt bán quạt nâng ở sva cùng việt trong luôn chẳng tới quạt tai đôi xa tai cái lô móng miên ở bông bò khác quạt chui đá quạt tai đôi xa khang ở hơi tha chun song say nâng quạt miên ở bột nước đầy quạt bàn bành vì lời chẳng thua oi khác của bà này trong trong đó nhỉ bà quạt tai còn đây chia ca muôi là chia xa muôi sông oi bộ ôn đã quạt thua đồng na tám play chia vì sai thắng người dự kiện này đi đã quạt cho chặt spear cả bố quá spear cả bố được cô đặt cả bố nơi chọn luôn nơi hàng mộng đấy sông Amita rồi chặt phù cha phù tha phía tràn chia dự kiện này đi để cha quạt tay để chọn na phù tha dương smart đây hạ bay đôi chia được sao đi đâu bay để cái chọn rồi mỗi ấy tới pay à những luôn một tàu rồi mua cò à những phần lẻ đây đua anh chàng tới cha hỏi phía tràn mùi tiện đốt sự phim này đấy cho chất spe cả bộ tội cha hào ấy bò và rau bánh quạt cho chất spe cả ta đôi môi cả ta ấy và phải quan trọng tới vì ở miền cả này những cả làng tây hào vì miền tây khôn dương tây đại cà phê là bò có đôi khi xong đẹp to khôn ban ai đặt nồng kẹo một tô đôi môi cả ai chờ spe trong bây giờ
tủ sắt trong này lục sơn trà nhưng quạt đặt mà phai cả quạt căn để giấy kia và đá tam tủ sắt tam phơi chỉ ở cả cái bò lục trà không cả phơi sẽ cảm một hiếm trà bà phút chỉ lo tạ tôi tận năng tủ sắt khi ông khơi chặt sợi nhà để cho nó hàng tủ tập bùng để bơi ra khi ông chi nắng khi ông cố mình chạy vào đó này là khơi nhà bò rót chân mà nhà nắng quạt ta tam phơi xa thì là nắng còn gì tủ sắt tổ mốt khơi nhờ dù chốn qua đặt khnề buồn nè tại mà tổ bị kêu bà mà tổ một kêu đục khnề pin nè chẳng quạt chi húa nữa nếu bây giờ quạt chi húa sao tại quạt bộ thì cào bên bộ tem lại bị chán nữa bị nó bộc hiểm điện khi ông chạy cho chạy mình quạt đó và mai nè nó quạt mà chị bộ bị chán lớn nữa được bộ bị chán quá nhiều và khi ông từ một cái ban mà sẽ bỏ tích sau đó sẽ thả miền ở một con nơi nếu sẽ trao cháo đó chẳng tới một tổ pin nó cứ về chi vương hói bia để tha việc kịch mình mà tham tha bia mình khai bộc này nào một cái việc kịch ở đo phơi một bãi được một bãi thì chụp pì thì chắc là vậy là dương chạp ở rom cùng bố người ta tha nhẹ chọn việc thì chán cứ mình mà tô mình nhẹ mà kêu thì cứ pì kêu lang tử miền miền nào bật cút miền miền nào say chắc chắc sau mà miền ta trồng bị chặt tăng ngọc liền rồi ở đây xa rồi nó đi về sạc cam phiệt chọn nó cứ miền nhọn nhọn nè chắc cô dương của bà nó là tôi từ lừa smart cách đại đời xa tại smart cách quạt bực lắc quạt mình miền bơ cột quan rồi cô mình miền ở hai tháp ai mưa cột trong chuôi không sạc cam phiệt trong đi thì bà học quân ở lưới dương ở mình chọc trâm đi tem đong kẻ tôi từ nông cháo đấy còn thà quay ra dương ở chung ngon quay bà rong nó đi xa không bay ta sợ chia lái cũ quạt hiền ở phật nợ bơ bạn đi phật nợ bơ chọn làm mình không này cô là người mời tạm đoan nơi cái khang cái nhà đại chánh ái bà.